Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no nej ho los koom kuv. Hnub no muaj ib tug viv ncaus nws ho xa nws lub neej me ntsis tuaj rau kuv, kom kuv tham rau saum huab saum cua no rau cov phooj ywg sawv daws tau mloog ua ib qho kev tso pa rau tus viv ncaus no. Yog li ntawd hnub no kuv caw tag nrho cov phooj ywg nej sawv daws ho los koom kuv thiab ho los mloog seb tus viv ncaus no hauv nws lub neej ho yuav muaj dab tsi coj los piav qhia rau peb tau mloog. Kuv yog ib tug poj ntsuam nyob rau teb chaws Amelikas no. Vim hais tias yus kuj tsis hluas lawm los yus kuj tseem tsis tau laus txog qhov uas yus yuav los nyob zov me tub me nyuam thiab yus kuj tseem ntshaw txoj kev hlub thiab seb puas ho muaj ib tug los tauj yus lub neej rau yav tom ntej. Vim yog li ntawd kuv thiaj li tau mus rau hauv Facebook, thiaj li ntsib ib tug tub hluas nyob rau teb chaws Los Tsuas, nws muaj li ntawm 30 xyoo ntawd. Wb kuj ua phooj ua ywg sib tham ua nkauj ua nraug ntu qees los muaj li ntawm peb lub xyoo no. Wb tham sib tso dag hais tias vim hais tias kuv yog ib tug muaj hnub nyoog lawm nws los kuj tseem hluas thiab, es wb tham ua nkauj ua nraug ua phooj ua ywg li no, ib leeg nyob ib rab teb ib leeg nyob ib qho, ib hnub twg yog wb ho mus sib ntsib sib pom, yog ho sib nyiam tiag no los mam li ho sib tham tau mus, ho yog tsis sib nyiam no los muab tso tseg li ntawd. Kuj sib tso dag thiab kuj ho hais tiag thiab. Wb kuj tau sib tham hlo ntev loo yuav luag muaj peb lub xyoo no, tham ua hnub ua hmo, ces yus kuj muaj siab thiab txoj kev hlub los kuj muaj loj hlob tuaj txog rau ntawm yus tus kheej yus xav. Kuj tsis paub hais tias tus nraug Hmoob nws ho xav li cas rau yus thiab, tiam sis lub siab yeej npaj raws hais tias ib hnub yuav mus kom sib pom sib ntsib seb ho yuav muaj tshwm sim mus li cas. Hauv Facebook no kuv ho muaj ib tug phooj ywg, nws kuj yog cov nus kuv tib lub xeem thiab. Nws kuj nrog kuv tham me ntsis los mus, sib tham li nkauj muam nrog nus. Tej zaum muaj tej yam dab tsi uas nws ho xav kom yus pab nws rau no los yus kuj pab nws me ntsis lawm thiab. Tus nus no nws kuj paub kuv tus hluas nraug no thiab, ces muaj ib hnub kuv tus nus nws thiaj li hais qhia rau kuv hais tias, vim hais tias nws pom tias kuv yog ib tug neeg siab zoo siab dawb, kuv los kuj pab nws los ntau lawm thiab. Vim yog li ntawd nws xav qhia ib qho dab tsi rau kuv txog rau ntawm kuv tus Hmoob uas kuv tau tham. Vim hais tias nws tsis xav kom kuv raug dag, nws tsis xav kom kuv poob nyiaj ntxiv rau tus Hmoob no lawm, nws thiaj li hais piav qhia rau kuv paub hais tias kuv tus hluas nraug no nws twb yuav ib tug poj niam rau thaum lub 12 hlis ntuj xyoo 2019 no. Muaj ib tug nkauj nrab nyob rau teb chaws Amelikas no ho mus ua si rau tim ub, ho mus txog lawv lub zos, nkawd sib ntsib sib nyiam ces nkawd twb ho sib yuav, ces tam sim no nws twb muaj poj muaj sev lawm. Es kuv puas paub txog? Vim yog li ntawd ua rau kuv ceeb tag nrho, vim hais tias kuv tus hluas nraug no wb kuj tseem niaj hnub niaj hmo sib tham li qub, tsis muaj ib yam dab tsi nws pauv txawv txav ua rau yus paub hais tias nws muaj poj niam lawm. Kuv thiaj li nug tus nus hais tias nws puas hais tiag los yog nws lam dag kuv xwb, es nws puas muaj ib qho pov thawj dab tsi coj los rau kuv kom kuv thiaj li paub tseeb. Nws thiaj li tau xa cov duab uas thaum tus hluas nraug thiab nws tus poj niam nkawd ua kev rooj tshoob los yog rooj plig es los khi tes ua ke. Nws muab xa tuaj rau kuv, ua rau kuv tu siab thiab chim siab, vim hais tias kuv los kuj muaj txoj kev tso siab rau nws thiab kuj ho siv nyiaj txiag ntau rau nws lawm thiab. Yeej vam hais tias ib hnub tom ntej no wb yuav sib ntsib yuav sib pom. Vim yog li ntawd nws ua rau kuv kuj mob siab kawg nkaus li. Kuv thiaj li tau rov qab nrog tus nraug Hmoob tham, wb sib tham. Kuv thiaj li nug nws zoo zoo hais tias, hnov hais tias nws yuav poj niam lawm no es puas muaj tseeb li ntawd los yog lam hais xwb. Nws thiaj li teb rau kuv hais tias tsis muaj tseeb li ntawd, nws yeej tsis tau yuav poj niam, nws yeej tseem niaj hnub nyob tos kuv tib leeg xwb. Vim yog li ntawd kuv thiaj hais rau nws hais tias, kuv twb hnov tib neeg qhia rau kuv hais tias koj muaj poj niam lawm no tsis txhob dag kuv, qhia rau kuv tseeb tseeb puas tau. Nws los kuj tsis kam lees, nws yeej hais tias nws yeej tsis tau yuav poj niam li. Vim yog li ntawd kuv thiaj li muab cov duab uas nws thiab nws tus poj niam nkawd rooj plig xa mus rau nws. Vim yog li ntawd nws cia li muab lub xov tooj tua kiag lawm, nws tsis nrog kuv tham ntxiv li. Li ntawd tag los kuv hu nws los nws kuj tsis teb kuv lawm thiab. Ces tau ob peb hnub tom qab, nws ho mam li hu rov qab tuaj rau kuv nrog kuv tham. Nws ho mam li qhia rau kuv hais tias nws yeej tau yuav poj niam lawm tiag, tiam sis tsis raws li nws siab xav. Nws yeej tseem hlub kuv thiab xav nrog kuv ua phooj ywg los yog ua nkauj ua nraug tib yam li qub puas tau. Kuv los kuj teb rau nws hais tias kuv los kuj hlub nws thiab kuj nyiam nws thiab, twb yeej xa nyiaj txiag ntau rau nws lawm thiab, tiam sis tam sim no paub tseeb hais tias nws twb muaj poj muaj sev lawm no ces ntshe wb yuav ua phooj ywg mus tsis tau li nws siab xav thiab yuav tsis nrog nws ua phooj ywg ntxiv lawm no. Kuv kuj hais rau nws hais tias lub sij hawm uas wb sib paub los kuj ntev no lawm thiab, yog nws ho muaj lub siab los ua tau li no rau kuv no los kav liam muab tso tseg li no mus, es wb tsis sib tham ntxiv lawm thiab. Li cas no los zoo siab uas ho tau los sib paub ib vuag rau hauv lub neej tiam no. Tus viv ncaus lub neej ces muab coj los hais li no, xaus li no rau peb tau mloog xwb. Hais ob peb los rau tus viv ncaus, tsis txhob tu siab, tsis txhob xav li cas. Ua li neej los yus yeej xav xav kom tau ib tug hlub los tau yus lub neej mus, los tsis raws li siab xav no los tsis txhob tu siab, vim hais tias tej zaum nws kuj tsis yog yus tus, tsis yog tus tav es thiaj li mus tsis raws li yus lub siab xav. Ua siab ntev mam li nrhiav dua, tej zaum tus hlub yus kuj los tsis tau txog xwb. Ua tsaug koj ho xa koj lub neej tuaj rau kuv tham rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws ho tau mloog. Ua tsaug rau cov phooj ywg sawv daws uas hnub no neb ho los koom kuv na, es peb mam li rov qab sib ntsib dua.